Kalaallit Nunaanni Qimussartartut Kattuffiata aningaasaliisui suleqatigalugit Avannaata Qimussersuaraa aallakaatinneqalerpoq. Ukioq 2022-mi Avannaata Qimussersuaraani kinamita ajugaasuussaqaa. Tassa minutsit qulit missiliuinnarlugit qaangiuppata avannaani meeqqat qimussimik sukkaniunnerat Avannaata Qimussersuaraa aallartittussaavoq. Nikorfaffigisarput manna tassaavoq Tasersuaq Qasigiannguit Simatuinnguaniittoq. Manna apuuffiusussaavoq. Taava una tunua tungitsinniittoq qaqqajunnaq tassaavoq apuuffiup taavalu aallarfissap akunnerat. Tassa apuuffik aamma aallarfik imminnut ungaserujussuanngikkaluarlutik sumiiffinni assigiinngitsunik marlunniittarput Qasigiannguani sukkaniuttoqartillugu. Tassalu minutsit quliujunnaarpulluunniit Avannaata Qimussersuaraani sukkaniuttussat aallarnissaannut. Taamaattumik maani apuuffissaminngaanniit aallartussanut saaginnariannguarutta tassa taakku piareersaleruttorput. Tassa qimussit 13-it sukkaniuttussaapput. Tassa sumiiffiit peqataatitaqartut tassaapput Qasigiannguaninngaanneersut, Avannaani Uummannap sulluaninngaanniit. Aap, avannarliupput Saqqarmiut, taavalu tassanngaanniit Iluliarmiut aamma peqataatitaqarput, taavalu aamma Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanniit aamma meeqqanik peqataasoqarpoq, taavalu meeqqat Avannaata Qimussersuaraani sukkaniunneranni tassa Kuallerpaat Sisimiuninngaanneersuupput. Aajukualu tassa sukkaniuteqataasussat atii Jan Jensen Saqqaminngaanneersoq, taanna aappaluartumik orangeamik qalipaateqarpoq. Tassa sumiiffiit assigiinngitsut aalajangersimasumik qalipaateqartinneqarput. Taava Qasigiannguaninngaanneersut aappaluttumik qalipaateqassapput Maligiaq Sandgren Samuelsen Qasigiannguaninngaanneersuuvoq. Taavalu aamma Jakob Jeremiassen. Taava Sisimiormiut qorsorpaluttunik atorput Salik Petersen. Taava Kangaatsiaminngaanneersut sungaartumik ilisarnaateqarput. Qasigiarmioq Sue Thorin Nielsen, ippassaq illermik pulaartuusoq nummer 15-iuvoq. Kaapa Petersen Geisler nummer 14-iulluni. Taava aamma niviarsiaraq sukkaniuteqataasoq Ina Ruth Eriksen Nielsen Saqqaminngaanneersoq, taanna aamma aappaluartumik orangeamik ilisarnaateqarpoq. Nummer 16-iulluni. John Jessen Sisimiuninngaanneersoq, Sisimiormiut qorsorpaluttunik atorput, taanna nummer 17-iuvoq, 18-iulluni Christian Lyberth Siegstad Kangaatsiaminngaanneersoq. Taava aamma Qillaq Hemari Ilulissaninngaanneersoq, Iluliarmiut tassa qaqortumik ilisarnaateqarput. Taavalu Palu Jeremiassen Qasigiannguit ikamiullu sinnerlugit sukkaniuteqataasoq aappaluttumik atorpoq, taamatuttaaq aamma Qasigiannguaninngaanneersoq Maleaq Sandgren Lerch. Kiisalu Qillaq Hansen Ilulissaninngaanneersoq qaqortumik atorpoq. Tassa sukkaniuttussat aallarnissaannut sivisuinnaarpoq. Tassa eqqaariikkatsitut apuuffissaminngaanniit aallarniivugut, taava aallarfissami piareersartoqaleruttorpoq. Aajuna apuuffissaq. Taava tassami sukkaniuffissaat kilometerit tallimat missiliorlugit isoqartussuseqarpoq. Aajuna ingerlaarfissaat aallarfik tassa oqareernittut una nuungajuttatut isikkoqartoq. Taassuma illuatungaaniippoq aallarfik, taava Tassanngaanniit Qorlortumik taasagaannik qummut ingerlaassapput. Taava Qorlortup tasiatigoorsinnarlutik ammut ingerlaartuaarlutik, taava Tasersuarmut aqqaqqissinnarlutik, taava tassa tikiffissamut apuukkiartorumaarput. Qasigiannguit ullumikkut silagissuaq Allaaqqik anoreqanngilarluunniit. Tassa sukkaniuttut 13-iusussaapput. Taava tassa minutsit arlaqarunnaarput sukkaniuttut aallarnissaannut. Tassa qimussit 13-iugamik nummer 10-minngaanniit aallartitsillugit sukkaniuttussat tulleriinneqartinneqarput, normortuneq nummer 22-aalluni. Tassa minutsit sisamat missiliuinnarlugit amigaataapput Avannaata Qimussersuaraani aallarnissaannut. Tassa minutsit pingasut missiliuinnalerpai maannakkut Avannaata Qimussersuaraani aallarnissaannut. Taava tassa aallartinneqariarunik taava tassa siumuinnavik ingerlasinnarlutik taava Qorlortumik taaneqartartumut Majoqqaq ornittussaavaat, tassunga qaqqissinnarlutik taava kaallugukkiartortussaassallutik. Tassa aakakkua qimussit sukkaniuttussat siassimallutik piareersimapput. Aallarfissaminngaanniit tassa takanna piareersimapput, taava aamma apuuffissaq inuunikkiartuaarpoq. Qimussit 13-it Saqqarmiut avannarlersaralugu, Sisimiormiut kujallersaralugit maannakkut tassa aallartinneqarnissaminnut piareersimapput. Tassa aakakkua. Aallarnissaminnut piareerput, erfalasut takutinneqartarput. Aallartoqartussanngoraangat. Tassa Ullumikkut Qasigiannguani issingaatsiartukasiuvoq, taamaattumik immaqa aamma taanna atortut tungaatigut unammillernartoqateqareersinnaavoq. Tassalu sukkaniuttut aallaannaqaat. Qiterliumaarluni aallartoq maannakkut ilaminiit sukkaneruvoq. Tassa Qorlortup tungaanut maannakkut ingerlaarlutik aallarput, siulliusoq assorujussuaq sukkavoq. Ilaminiit siulliusoq ilamininngaanniit siulliunerumaarpoq. Siuarluarpoq. Qalipaataa maanngaanniit assiliiviup inissisimaffianinngaanniit takusinnaannginnatsigu kisianni tassa. Siulliusoq ilamininngaanniit siulliunerumaarpoq. Tassa imaassinnaavoq minutsit 20 sinnilaarlugit sivisussuseqarsinnaavoq sukkaniunnerat. Siulliusoq ilamininngaanniit siulliungaatsiarpoq, kisianni aamma ukua meeqqat sukkaniuttut qimussillaqqeqaat assut sukkapput. Qimmeq ataaseq kinguussaaleraluarsinnarluni tassa qimmit pituuttamikkut ajutuuallakkaangat tassa taama sukkatigisumik qimussertoqartillugu. Qimmit pituuttaat qamutit ataaqqullugit. Tunuatungaanut periataaraangata tassa qamutinik unissaatitik. Tassa soorlu takusinnaanngipput Qasigiannguit tamassi allaaqqissuaq, silagissuaq, taava tassa aajuna majoqqaq ornippaat, tassa taanna Qorlortoq. Taava Qorlortuminngaanniit tappinnguaq qaqqissinnarlutik. Una qaqqajunnaq. Majuarfigiallassinnarlugu. Taava tassa. Tassa maannakkut suli tasersuakkut ingerlaarput. Qimussit arlallit siuarput, taava qimussit marluk. Qimussit pingasut. Kingussaalaaqqapput allalli tassa Qorlortukkut majualereerlutik. Tasersuaq tassa qinnguaninngaanniit qinnguanut kilometerit marluk pingasut akornanni isorartussuseqarpoq. Tassa ukua Qorlortummut assorsuaq siulleq sukkavoq. Ukukua akornanniittut siulliit tappika Qorlortumut. Qaqereerlutik timmut ingerlaartussanngorput. timmut ingerlaajallassinnarlutik taava. Tassa suli qanillivillugit takusinnaanngikkallaratsigit assiliiviit tassa aamma piumasaqaatit imaakkamik Avannaata Qimussersuani aammalumi anngunniuttuni sukkanniuttoqartillugu inuit ingerlaarfissami inissisimaffigisinnaasaat qimmit akornusersornaveersaaqqissaarlugit piumasaqaatitaqartarmat taamaattumik qanillivillugit takusinnaanngikkallarpagut kisianni kingusinnerusukkut qaninnerusumik assilineqarnerat, malittarineqarnerat. Tassa ugguuna majuarfimmikkukkut qummukarsinnarlutik taava Qorlortup tasianik taaneqartartoq. Uani assi pisigisatta timaatuinnguaniippoq aamma taserujussuaq Tasersuarminngaanniit qaqqakkunik aamma tasingaatsiaq aqqutigisassaat Qorlortup tasianik taaneqartartoq aqqutigisussaavaat taava tassuunaarsinnarlutik taava Tasersuarmut aqqaakkiartoqqittussaapput. Sukkanniuttut ilai. Tassa qimmit ilaatigut uninngasuusilaarsinnaasarput tassa takanna aallartinniarsarivai sukkanniuteqataasut ilaata. Inuppassuit apuuffissaat maannakkut tassa takkussoruusaarput. Tassa aaqqissuisuninngaanniit piareersimasoqarpoq. Sanngussaasoqassagaluarpat, imaluunniit arlaatigut ajornartorsiortoqalissagaluarpat, ikiuussinnaasunik meeqqat sukkaniuffianni sillimaqataasut ilaat takanna arpalluni uunga unittoortumut ikiuukkiartorpoq. Tassa una massakkut isigisarput kingulliunnguatsiarpoq, kisianni erininarserianngitsoq assiliivimmi inissisimaffik alla siulliusup nuisussaavaa, taamaaseriarpat takusinnaalissavarput Tasersuarmut aqqaqqinnissaminut qanoq qanitsigilereersimassanersoq. Takanna aaqqissuisut ilaanninngaanniit unittooraluartoq ikiorneqarpoq. Meeqqat sukkaniunneranni malittarisassat inersimasut sukkaniuttarneranut sanilliullugit sukangavallaannginnerupput, tassa inersimasut sukkaniukkaangamik namminiivillutik sukkaniunnermi qimussernertik isumagisussaavaat, meeqqalli taakkua nuannersumik misigisaqarniassammata allaanerulaartumik malittarisassaqartinnera. Aajukua tassa siulliit assaa sukkat. Sukkasoorujussuullutik ingerlaarput. Imminnut malisungaannarlutik. Ala kinngungajaappoq. Assaa qimussillaqqeqaat taama sukkatigalutik. Immaqa qimusserlugit misiliisimasut nalujunnanngilaat. Soorluuna qaqortumik atortoq siulliusoq, taanna qulakkivillugu paasinngilarput, qaqortumik atortut Ilulissaninngaanneersuupput, aappaluartumik atortut Saqqameersuullutik sanguffissamut sanguttuuleraluartoq tullersortaagallartup saneqquteqqammerpaa. Tassalu maannakkut Tasersuarmut qaqqiliivipput. Tassalu apuuffissap tungaanut siulliit marluk ingerlarsorlutik nuiartungajalissapput. Ukua tassa tasersuarmut aqqaqqereerlutik sukkaniussuataarput. Tasersuup qinnguata tungaaninngaanniit aallaqqammerput. Taava minutsit arlaqanngitsut qaangiuppata apuuffissamut nuiartulertussaapput. Siulliusoq iliminiit sivangaatsiarsimavoq. Tassa ukua sukkaniuttut siulliit tasersuakkoorlutik tikikkiartorfissaq qanilliartorpaat. Sukkasoorujussuupput siulliit pingasut. Assut ilaminninngaanniit siulliit ilaminninngaanniit sivangaatsiarsimapput. Tassa una apuuffissamut siulleq nuivoq. Malisungaannarput siulliit marluk. Qaqortoq aappaluttoq. Ilulissarmioq siulliulaarluni. Qasigiarmioq tullersortaalluni. Maannakkut Avannaata Qimussersuaraani apuukkiartorput. Qaqortumik atortup Ilulissaninngaanneersup normua maanngaanniit suli takusinnaanngikkallarparput, nakkutilliisut nalunaariarpata nalunaarutigisinnaalissavarput. Ingerlarsorluataartorujussuupput, assaa sukkat siulliit marluk. Apuuffissami inuppassuit tamassa piareersimapput, taakku imminnut qanittuararsuullutik tikisartorput. Aajukua tikisartortoqarpoq, tassa aaqqissuisuninngaanniit suaartarneqarpoq inuit apuuffissaq qaangerlugu inissikkiartupallassasut sukkasoorujussuullutik siulliit marluk. Ilulissarmioq siulliuvoq, Qasigiarmioq tullersortaa. Tassa aajukua imminnut. Tassa ungasilaaramik aamma aaqqissuisuninngaanniit aappaluartumik atortoq tassa Saqqaminngaanneersuuvoq. Saqqarmiut sukkaniutitaat tassaapput Jan Jensen aamma niviarsiaraq Ina Ruth Nielsen. Tassa apuuffissamik nuipput. Tassa aajukkua tikikkiartorput ilaminninngaanniit siulliungaatsiartupilorujussuupput. Tassa kilometerit tallimat missiliorlugit. Tassa aallarnerminngaanniit minutsit 16-it missiliuinnarlugit ingerlareersut maannakkut tassa apuuffissamut qanilliartorput, tassa ilimanarpoq minutsit 20 immaqa sinnilaannguarlugit atorumaarpaat apuunnissaminnut. Pangalittoorluartupilorujussuupput tamarmik. Aap, tassa aaqqissuisuninngaanniit kilometerit arfineq-pingasuunerarpaat. Tassa qimmii pangalilluataartorujussuupput. Suli tunuatungaaninngaanniit allat tulliuttut marluk allat aamma nueqqammerput. Tassa aajukua aajukua Ilulissani imminnut ungasilaarput. Ilulissat, Ilulissat. Sisamaquserluni taaka pangalittoorluataartorujussuuvoq. Tunuatungaani Saqqaminngaanneersoq malinnippoq. Tassa apuuffik tikilluinnalerpaa Avannaata Qimussersuaraa 2002. Ina nummer 2-uvoq. Ilulissaninngaanneersut marluk qillaangamik taamaattumik normua takullualaarumaarparput. Tassa Qillaq Himari Avannaata Qimussersuanngorpoq. Meeqqani Avannaata Qimussersuaraani ajugaasoq Qillaq Himari, nummer 2-ulluni Ina Ruth Eriksen Nielsen Saqqaminngaanneersoq. Taava tassa aamma tulliuttut taaka qanilliartorput. Apuuffimmi inuppassuit tamassa piareersimarrapput. Tassa aajuna tasersuaq. Kangaatsiap sukkaniuffianinngaanneersoq. Kangaatsiarmiu nummer 3-ngulerunarpoq. Sungaartumik atortoq. Kaapa Petersen Geisler nummer 3-ulluni apuutilerpoq. Taavalu nummer 4-nngorniuttut imminnut qanittuararsuullutik apuutilerput. Tassa dommerit nakkutigisassat. John Jensen. Tassa nummer 7-ulluni apuutilersoq taaka. Qorsorpaluttumi atortoq. Salik Petersen, Sisimiuninngaanneersoq, apuuppoq. Avannaata Qimussersuaraa Qillaq Himari Ilulissat. Nummer 2-uvoq Inarut Eriksen Nielsen. Taaka nummer 9-ulluni apuuttussaq. Ilulissaninngaanneersoq Qillaq Hansen. Qillaq Hansen Ilulissaninngaanneersoq nummer 9-ulluni qimussini 13-iusuni apuuppoq. Tassa aamma apuuttussaq tulleq qanilliartorpoq. Sungaartumik ilisarnaateqarpoq. Tassa Kangaatsiaq Qimussukkaniuffianinngaanneersoq Christian Lyberth Siegstad. Nummer 10-ulluni apuutilerpoq. Nummer 1-iuvoq Qillaq Himari, nummer 2 Ina Ruth Eriksen Nielsen, nummer 3 Kappa Petersen, Kaasla Kangaatsiaq, nummer 4-ulluni John Jensen Jessen, Sisimiuninngaanneersoq, nummer 5-iulluni Palu Jeremiassen, Qasigiannguit Ikamiut, nummer 6-iulluni Maleeraq Sandgren Lerch, taavalu nummer 7-ulluni Salik Petersen, Sisimiuninngaanneersoq. Aajukua aappaluttumik atortoq. Jan Jensen kingulliulaarpoq. Tassa. Apuussorput aamma apuuttussaq tulleq maannakkut apuuffissamut qanilliartorpoq, taanna aappaluttumik atorpoq. Tassa siulliit tallimat aajoqqissinnaavagut. Qillaq Himari Ilulissat ajugaasuuvoq, nummer 2-ulluni Ina Ruth Eriksen Nielsen, nummer 3-ulluni Kappa Petersen Geisler, nummer 4-ulluni John Jessen, taavalu nummer 5-iulluni Palu Jeremiassen. John Jessen Sisimiuninngaanneersuuvoq, Palu Qasigiannguit Ikamiuninngaanneersuulluni. Tassa taaka apuuttussaq tulleq Qasigiannguaninngaanneersoq qanilliartorpoq. Taaka Qasigiannguaninngaanneersoq aappaluttumik atorpoq. Aana aamma aappaluttumik atortoq Qasigiannguaninngaanneersoq aamma qanilliartorpoq. Tassa malittarisassat imaapput apuussortoqareernerani nalunaaquttap akunnerisa marluk iluanni naammagittaalliornissamut piffissaqarpoq. Qasigiannguaninngaanneersoq tikilerpoq. Nummer 13-iulluni. Zoe Thorin. Nummer 13-iulluni apuuppoq. Ippassaq illermi pulaartuusoq. Niviarsiarartaasut ilaat tassa taamaasilluni apuuppoq. Taava tassa kingulliulluni apuukkiartortussaq aajuna tasersuarmut aqqaalluinnalerpoq. Taava tassa taanna aamma eqinnarserianngitsoq. apuuffissamut nuiumaarpoq. Tassa imaappoq nalunaaquttap akunnerisa marluk iluanni naammagittaalliornissamut periarfissaqarpoq. Naammagittaalliortumik Naammagittaalliortumik tutsiuttoqanngimmat. Tassa apuuttussaq kingulleq maannakkut utaqqisaaginnalerpoq. Avannaata Qimussersuaraani kilometerit arfineq-pingasut missiliorlugit sukkaniuteqataareerluni pangalittoorluarluni takanna qanilliartorpoq. Apuuffik inuppassuaqarpoq, inuit silamik pitsaanerusumik noqqaariarsinnaagunanngillat. Tassa taanna takuarput, unittooraluartoq ikiuttuminngaanniit ikiorneqarluni ingerlaqqittoq tassa, manna apuuffik ineqarfiuvoq Tappinnga Qorlortup rujoorsuaqarpoq taava tassunga Jakob Jeremiassen nummer 13-iulluni apuuttussaavoq, qimussini 13-iusuni. Tassa, qimmit pituutaat rujorimut kanngissimagaluartut tassa taanna ingerlariaqqinnaviissutiginikuusaa aallaramik tamarmik ingerlalluataartorujussuupput, taama aajuna takusinnaavarput apuukkiartornermi pangalittoorluataartupilorujussuuvoq. Tassa aajuna apuuttarfimmut qanilliartorpoq una qaqqajunnaq isigitsiagarput saneqqukkuniuk tassa apuuffissamik nuilluartussaavoq. Aajuna ingerlaarusaarpoq. Tassa Jakob Jeremiassen Qasigiannguaninngaanneersoq apuukkiartorpoq. Tassa aamma eqqaasinnaavarput tulleriinneri dommeriusunut paasiniarluarsinnarlugit, unnuup ilaa KNR-p nittartagaatigut takuneqarsinnaalerumaarput tulleriinneri pisortatigoortut naammagittaalliornissamut piffissaliunneqartoq qaangiuteriarpat tassa angusat pisortatigoortussaammata, tassa taamaattumik, unnuup ilaa aamma KNR-p nittartagaa iserfigalugu takuneqarsinnaajumaarput Avannaata Qimussersuaraani tulleriinneri. Tassa taaka Jakob Jeremiassen Qasigiannguaninngaanneersoq apuuffissamut qanilliartorpoq. Tassa qujanartumik ingerlaarfimmi ikiuuttussanik piareersimasoqartarami, kisianni ikiuuttussat aamma tassa qamutit, qimussit illernginut qanippallaarnaveersaartarput, taamaattumik Jakob Jeremiassenip ikiortissaata apuunnissaanut minutsialuit ingerlaqqaarnikuupput. Tassa, inuit nikorfasut qimmit sanguffigeriataarsinnaasarmatigit, taamaattumik tassa ingerlaarfissaminngaanniit ungasilaarlutik ikiuuttussat piareersimatitaasut nikorfasarput, ilaallu aamma ajornanngippat ujarassuit. Tassa, ujarassuit tunuani toqqorfissaqaraangat toqqorlutik piareersimasarput qimminik takutinnaveersaarlutik. Taakku tassa Jakob Jeremiassen Qasigiannguaninngaanneersoq qanilliartorpoq. Siulliit tallimat atiit ajoqqissinnaavagut taakku inissereermata ajugaasuuvoq Qillaq Hemari Ilulissaninngaanneersoq nummer 2-ulluni. Iinarut Eriksen Nielsen Saqqaminngaanneersoq nummer 3-ulluni Kaapa Petersen Geisler Kangaatsiap Sukkaniuffianinngaanneersoq nummer 4-uvoq John Jessen Sisimiuninngaanneersoq taavalu nummer 5-ulluni Palu Jeremiassen Qasigiannguani Ikamiuninngaanneersoq. Tassa taakku apuuffissamut qanilliartorpoq Jakob Jeremiassen. Taava tassa oqaatigisinnaavarput Avannaata Qimussersua inersimasut sukkaniunnerat arfininngorpat pisussaavoq, arfininngorpat ullup qeqqanut Avannaata Qimussersuani sukkaniuttut aallarumaarput, taavalu tassa taakkua nalunaaquttap akunneri immaqa marluk missiliorlugit imaassinnaavoq sukkanerit nalunaaquttap akunneri marluk ataatilaarlugit atorlugit kilometerit 40 sukkaniukkumaartut, meeqqat ullumikkut kilometerit arfineq-pingasut missiliorlugit sukkaniutsinneqarput. Aajuna tassa Jakob Jeremiassen apuukkiartorpoq. Taava meeqqanut akissarsititsineq unnugu nalunaaqutaq arfineq-marluk qeqqa Qasigiannguit Timersortarfiani pisussaavoq. Tassa qimmit sukkaniussutaasut inuttaallumi aamma ungavartinneqapallattarput apuuttussanut tulliuttunut akornutaatinnaveersaarlugit. Tassa, Mikkeli, illit ingerlaarfiup ilaani nikorfanikuuvutit, tassani Qorlortup Majoriaata tappikani qulaatungaaniinnguatsiarpusi, tassuunaaqqummata isigisisi qanoq ippammita? Tassa inequlerlutillu tulluusimaarnarlutillu tamaasa unami aamma attortisimanarpoq aamma. Ilaqutariit sinerissamiittullu aamma eqqaamanarnermut maani najuussinnaanngitsut. Suu, tassa qimussillaqqip sukkaqigami ukua siulliit marluk pingaartumik. Taavalu takusinnaasavut malillugit ilaa tingallattarlutillu aqqutaani ingerlaarami assut ukiukikkaluarlutik qimussillaqqissereersimarpaseqaat. Suu, ilaana. Assut qimussillaqqipput, inequlerput assut pikkoriput. Tassa perlasisoqarani una kingullinnguaq, Rødovresuarmut qimmia ataaseq anguniarsaraluni ilani sunnerpasillugit ningaramikku taava taanna kinguarsaatigalutigu ikioqqaqqeermat aatsaat isumannaallaannik aamma eqqarsaatigalugu taava iluamik nalinginnaasumik aallarmat aatsaat maannaratta taamaalilluta kingusinaarluta. Aap. Una aamma siullinnguaq snescooterit illinerisimasaat atuallallugit sanguttuutsiaraluarpoq nalitsinnut kinugut inissimammut, apeqqusingassaannginnamik tappavani qutsillutalu illusillutalu. Aap. Pingatakianni, sukkasuumik qanoq ilioriaratta toqariarmat aamma ingerlaqqikkami. Sukkaqigami aamma taanna siulliusoq. Suu. Aajuna Jakob Jeremiassen tassa apuulluinnalerpoq. Ilaa taanna, qimmivik kanngitsoraluarnera uggornaraluarpoq kisianni tassa qimusserneq taamaappoq qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Takusinnaavarput aajuna apuunnermini qanoq pangalittoorluartigisoq. Tassa taakkua minutsit, annaasai uggornaraluarput kisianni taamaattoq. Tassa tamannguamik perlasinatik apuupput tassa pingaarneq. Minutsit tallimat ikinnerunngitsut, uninngagami taajinga. Aap. Tassa taama ilumoorput minutserpaalussuit annaagami. Kisianni tassa qujanaqaaq, ajoqusertoqarneq perlataartoqarneq tamannguamik tikimmata. Aap. Tassa malittarisassat malillugit nalunaaqutaq akunneri marluk. missiliorlugit naammagittaalliornissamut periarfissaqarpoq. Tutsiuttoqanngippat tassa nalunaaqutaq akunneri marluk maannaminngaanniit, kingulliup puunneraninngaanniit. Suu. Tassa taakkua nalunaaqutaq akunneri marluk qaangiuppata, angusat pisortatigoortunngorumaarput. Suu, taama. Taamaasilluta Avannaata Qimussersuaraani toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassussanngorparput. Arfininngorpat Avannaata Qimussersuani inersimasut sukkaniutilerpata ullup qeqqata qeqqa maani Qasigiannguit timaatungaani Tasersuarminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitseqqikkumaarpugut, kiisalu aamma aqagu unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut Illeq aallakaatinneqalerpat toqqaannartumik aamma Qasigiannguit timersortarfianinngaanniit Avannaata Qimussersua qimussertarnerlu sammillugit aallakaatitsiumaarpugut, qujanarlu uali manna malinnaaqatigisinnaagatsigut. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffiata aningaasaliisui suleqatigalugit Avannaata Qimussersuaraa aallakaatinneqareerpoq.